Itum ladak Dhansiri ahavar Karbi Rong Asar Amei ahin pen pini social media atum aphan kehang nangkok alamthe abangke nelitum non council pen kepapass pon 16/8/2023 arni latum executive committee pen papass pon aputhaksi nelitum la aning ke-oi pen nelitum Rong Asar Amei, havar amei pen nelitum dak kangni ponlo. Lasi ladak ketok pon latum council pen, Karbi Anglong Autonomous Council pen VDC akimi keseng ponji pu aputhak nelitum kadokave dak Dhansiri constituency Karbi Rong Asar Amei atum aning ke-oi pensi nelitum laso social media ilitum doponlo. Lasi jongsi laso VDC abang jongsi ahokpet nanglitum pondet putangte nelitum Karbi akhei ladak Dhansiri det kalilo, all Karbi Anglong homosti ten ta itum Karbi akhei abangke katikuk doji pusi nelitum mathapo. Karon ladak tokdaklo, Sixth Schedule area along abangke panchayat aron abangke nangpalun-e pu ladak itum constituency along, constitution along tokdet aphi sitame latum papass ponji aphansi bor-ibom. Lasi nelitum abangke dak Dhansiri constituency Karbi Rong Asar Amei ahin pen abangke lake kroikre pusi nelitum pini si don tharlo. Lasi nelitum 17 aningkan pen nelitum chesong pon kevang bom Karbi Rong Asar Amei pen nelitum akemang, itum customary law ateng pen, itum Sixth Schedule aron ateng pen nelitum ajakong kachehang la council pen itum la ke model draft bill 2022 aningkan hala governor along pen laso draft bill abang aphansi la approval pu-an aphansi nelitum ahin pen ta choningri ponlo. Lasi laso abang jongsi nangklempipe putangte nelitum dak Dhansiri Karbi Rong Asar Amei ahin pen sitame nelitum kachesong atovar dengpon nangkokpo pusi nelitum laso social media pen nelitum chepaklang ponlo. Lasi nelitum concern ingriji abangke nelitum Autonomous District Council Doctor Tuliram Ronghang sir Bokolia Amei along ta nelitum aphan lamchot nangkipi, pen ke Vothatlangso along ta nelitum aphan lamchot nangpitanglo. Lasi jongsi laso ateng nangpaplengpe putangte nelitum ta kaprek atovar abangke klem pon nangkokpo. Lasi neli sir aphan ta ining chethe, sir abang itum jitu akemang Rong Asar atum Karbi Anglong Rong Asar Amei atum aphan pochobai be puke nelitum ta aning chethe do. Sitame la tongsekot laso decision ke-en abangsi nelitum aning ke-oi ba aning keduk dolo. Lasi non laso abang nangli immediate laso alamthe aputhak abang nangli lam klar chipi pen Rong Asar atum aphan aning pa-e pen pen keklem ponji aphansi neli ahin pen choningri ponlo. Media korte atum aphan nangkachopha nangkok alam abang lalo, nelitum dak Dhansiri Karbi Rong Asar Amei, laso havar amei pensi nelitum mei pha ponlo. Laso kepha nangkok alamthe abangke kedamtang apor ahut jitu council along EC hadak kachoparai pon abangke nelitum kehang pen hadak alangtum EC along kachoparai abangke chetontedetlo. Alanglitum kipu abangke VDC, nelitum kehang abangke TVDC. Lasi nelitum kedamtang apor ningkan 2022 aningkan Karbi Rong Asar Amei ahin pen nelitum kehang mate council, Karbi Anglong Autonomous Council pen halatum drafting committee kaselam pon pen alanglitum model draft bill governor aphan approval pilo. Laso pi pen nelitum sitame ningthelo lapen nelitum kehang abangke nelitum kaprek ajati atum aphan, non tribal atum aphan ta nelitum lang pon nangne pu alam nelitum hadak kejongdun ave. Sitame nelitum abangke la Karbi atum mate ilitum inglong aso akhei atum aphan abangke rong rup jongsi chingthur nangji, ilitum Karbi Anglong havar jongsi kapachingthurji pulote TVDC abang kenangsot. Athe rong akesung abangke rong asar atum si chini. Dak me ave, lang ave, tovar ave puke political atum ke halatum ke ningkan pho pen ephong si vangchotji. Sita nelitum rong asar atum, rong arat atum abang nelitum arnivang si dak kedo nang pusi kesung keboi nelitum si chini. Laso pusi TVDC jongsi nangpachun pulote dak abangke aso ta sonai ahormu lo, lasi ladak ano abangke political atum nangchejokdun ning akam mata avelo. Nelitum rong asar atum aphan nanghodai non, nelitum halaso ateng pen kopisi keklem kedam ning ma nelitum aphan TVDC jongsi chunlo pulote nelitum along fund nanglepo. Lasi nelitum hadak kejong pon abangke TVDC nelitum inglong aso akhei aphan abangke TVDC nangpachun pinon lapen non tribal atum aphan abangke CWC. Halasi nelitum kejong. Sitame non abangke alanglitum non hetjong alanglitum abangke EC along chopapass abangke VDC. VDC abang jongsi pachunlo pute hala abangke general cheplangdetpo, hala abangke panchayati aron ateng pen vangpo, halatum kopima aning ahangsi nelitum aphan nangklempo lapen hadak abangke nelitum rong asar atum apower abangke thangta longdetlo hadak ke. Haladak abangke kelongji abangke komatma political pen kachepame thek atum. Lapen hadak abangke komatma alangphan supporter ke-ong. Hala abangke hoi Bengali tahai, hoi Bihari tahai, hoi Nepali tahai. Lasi nelitum abangke category hini thakdak nangpo. Nelitum aphan abangke TVDC. Inglong aso atum aphan abangke TVDC nangpachun pi nangpo. Lapen ke hala non tribal atum aphan abangke CWC hala pachun pilo pulote homan akachingthur abangke longrappetpo. Lasi hala henlo nelitum rong asar pen kehang. Lasi laso kehang along pen non alanglitum jongsi VDC pachundet pulote nelitum abangke ingtang kring pen dak Dhansiri ahavar amei ahin pen sitame nelitum rong asar det pulo nelitum kadokave mekar atum aphan anta dak media nanglitum media hoi pen nelitum chiningrilo. Mekar atum an sitame hadak abangke nelitum along nangcheto, nangcherap nangchetodunpo pusi nelitum ningthelo lapen rat det pu sitame nelitum amekar atum an sitame nangcherap nangchetodunvekpo pu abang nelitum ning chethepik lapen nelitum rong asar an abangke nelitum epeng vet do pen nelitum akangtui angdeng an sitame chisong nangkokpo lapen halaso kachisong abangke nelitum Dhansiri ahavar det pulo, la abangke entire Karbi Anglong Karbi rong asar amei atum an abangke non nelitum kachisongji aphansi ready lo. Jongsi pini penap angbong alanglitum ako EC ingni thu pen la VDC pu adim TVDC pu nanglarpik petik abangke nelitum abangke non asonsi ahavar tin ta press meet abangke dobompo, laso dodet pen apilo pute nelitum chingvai thu pen nelitum abangke ingtang kring kachisong abangke deng nangkokpo. Lasi choningri parlo Karbi Anglong Autonomous Council a CEM sir aphan sitame nelitum dak Dhansiri ahavar ahin pen sitame choningrilo, labangso aputhak abangke alangli charging pen nelitum aphan TVDC nangpachunpi pen nelitum rong atok ano kachingthurji aphan abangke alangli klempo pusi nelitum ningthelo. Lasi alangli laso nelitum ning kethe pen nelitum ke non ke rong asar pulote alanglitum chinilo, dak ke osomar kejui akam kali, osomar kachelem alam kali, nelitum aphan pini chokpo, penap abang hanglar thuplot. Along along amei nelitum aphan apu abangke ha Bokolia along amei ahut sitame, Volongkom Aji amei along punon, Vothatlangso amei along punon, rong asar amei along alanglitum sar eng sar ru atum angno kachechak abangke TVDC nangpachunpivekpo pusi nelitum aphan nangchechak. Sitame pini arni abangke nelitum aphan TVDC kailo hala, nelitum aphan TVDC kalisi non abangke VDC nangklempirong. Lasi nelitum aphan abangke non ason abangke nelitum rong asar atum aphan nangkachongthui mate osomar rong ro kejui ason nangpinchongdet pusi nelitum ta chematha nangkokpo. Lasi lason abangke kevangjilang apor abangke alangli ta inut thekser reser si alangliphan CEM sitame rat pen kachetoidun pensi alangli CEM sitame longlo. Lasi alangli halaso aman chematha pen nelitum rong asar aphan ta nelitum aphan ta latum ke puruk puruk pensi kabuchi neng latum nelitum rong asar atum ke recho kangthim pina. Nelitum ke pini la penap hala pu kali, nelitum ke sining longle rure tik ke laso arong chukim tanglote lasi rong asar verpo. Lasi alangli sitame lahai alam abangke buji pame, alangli buji pame pusi nelitum rong asar atum aphan abangke osomar rong ro kejui ason nangpinchong chera alangli prapjin pen la EC along chingvai thu pen VDC abang pavira nelitum la inglong aso akhei aphan abang TVDC nangselam pinon lapen ke ako hala non tribal atum aphan abangke CWC selam pinoi, bonai pinoi pusi nelitum ahin pen choningrinlo, lasi lapu-an chotlo neli lamthe. Nangkachongthui pusi nelitum ai matha nangkok athe nangbitanglo te lake tongselo ke terek un-elo lahai ahormu ke. Jong puthe non ako abangke nelitum aphan nangkapamanghu. Nelitum aphan abangke nangkapamanghu asonsi klemlo alanglitum abangke. Lake non malomso aphan apavang aphan pusi alanglitum nangthanji, seta la abangke kailo. Lasi doverpo. Larlelo. Larlelo. Kelarji aphan abangke ning kethe mo avelo. Larji te non alanglitum non pensi hala TVDC abangsi bidet nangpo, lata kesung ave ke jongsi VDC jongsi alanglitum bi-un pute pilo TVDC bi-un-edetpo. Ahormu ke ekelo. Lasi la abangke alanglitum nangkapamanghu nelitum ha.